Peste estraga hare iha natar ektares 31 iha área Kaktua Naek, aldeia Tula Ika, suku Lifau, iha Oekusi Ambeno. Natar-na'in Agustino Sila hateten, peste atake hare ne'ebé agrikultores kuda, nune'e tinan ne'e la iha rezultadu kolleita. Agustino Sila hein hela atuasaun governu ba situasaun ne'e. Uluk atakasaun ba ular nian ne'e, kona-ba ne'e, depois ami bá hatama pedidu iha rejiaun agrikultura, depois responde, mas to'o ikus ami be hare atu be besik nakfera, mas mai be hama kona daudaun. Ne'e difikuldade an uisan. Ne'e bele be governu tau matan ba ami ka lae. Ita sura dehan katak tinan ida-ne'e ami la pana ida. La ko'a, la koleta. Tanba bele ami tau ba governu tanba bele tau netik ami. Para responde netik ami tanba ini la pana ida. Ami la ko'a. Natar-na'in Maria Tani sente triste, tanba lakon enerjia no osan hodi halai natar, maibé to'o ikus la konsege kolleita. Nia rekomenda ba parte kompetente atu bele fó solusaun ruma, nune'e bele rezolve peste ne'ebé estraga plantasaun hare. Masalah iha Oekusi an, fai ona he fun ne'e sen neska he tona ona leme. Ha'u nu'udar natar-na'in sente triste tebes, tanba durante halai natar lakon osan maka'as no enerjia, maibé to'o hare isin peste estraga hotu. Ne'ebé tinan ne'e ami la kolleita plantasaun hare ne'ebé ami kuda. Ami husu ba parte kompetente atu tau matan ba rezolve netik ami-nia situasaun ne'e. To'o ita ona taka membantu memang, ka ita ilof la haim sos dalam te fan fan lin in, ita haim man yo bele ikin ai. Hatán ba kestaun ne'e, Sekretária Rejionál Agrikultura RAEOA, Filomena Sila rekoñese, komunidade balun tinan ne'e falla kolleita hare tanba ataka husi peste. Filomena Sila rekoñese, simu ona relatóriu husi agrikultores no sei buka solusaun atu hamate peste hirak-ne'e. Preokupasaun husi komunidade agrikultór sira ne'ebé ke iha natar, iha to'os barak mak hato'o sira-nia preokupasaun ba tinan ida-ne'e sira barak mak gagal panen. Ami halo ona pedidu ba Sua Exelénsia Prezidente Autoridade atu bele hola. Natar ektar 31 iha Kaktua Naek, pertense ba agrikultór 112. Husi Oekusi, Ezídio Nono ba RTTL.